Já, kæru ráðstefnu gestir og starfsmenn hugverkastofu, gaman að vera með ykkur, takk fyrir boðið. Margt sem komið hérna fram í dag hjá þeim sem hafa að ræða hér og tala mjög margt sem ég ekki held að við hjá Bíóeffekt getum samsvar okkur við og svona kannski ég hendi þinn hérna á milli glæra. En bara svona í stuttumáli að þá sem sagt var fyrirtæki á orf líftækni stofna 2001 af þremur vísindamönnum og megi markmið þessara fyrirtækis var að reyna framleiða prótein eða svo kölluð vaxtarþætti í plöntum eitthvað sem hafði ekki verið áður gert og þeir nógu crazy ef maður getur sagt það að til þess að fara þessa leið og þeim tekst þetta í byggi og eitt af því sem þeir voru að framleiða einn af þessum vaxtarþáttum eitt sem heitir EGF og kannski margir hérna kannast við það. Það stendur fyrir Epidermal Growth Factor og það einn af þessum vaxtarþáttum sem í rauninni í okkar húð og einn af þeim hvötum sem af hjálp okkur að byggja húðina upp og eru hérna ítöndi byggingarkerfi húðarinnar í elastín og kollagen. Og fljótlega þegar þeir sjá það að það eru mitt hérna, stóra risarnir í þessum bransa sem við getum kallað snýrtur heimurinn var farin að sjá það að þarna var eitthvað gull á ferðinni í innihaldsefni sem gæti farið í snýrtuvörur og þeir svona mátu sig við þá og dönsuðu aðeins við nokkra aðila en sáu fljótlega að þeir vildu gera það sjálfir höfðu enga þekkingu á þessu sviði en eina sem þeir hugsuðu auk þess að taka aðeins stærri bita kökunni var að þeir voru ekki alveg tilbúin að treysta þessum risum að fara með þessi prótein. Þeir eru mjög virk en þeir eru mjög viðkvæm. Þannig að þeir hugsu gerum þetta bara sjálfur. Og það var mjög gaman að úrverður að vörumerkið Bíóeffekt verður til hét reyndar þegar það kom á markan Íslandi EGF húðvörur og margar konur svona kannski á góðum aldri muna eftir EGF húðdropum. Og það var rauninni var svolítið samnefnið fyrir okkar vöru hérna merki og við notum þau þetta sjálfsögðu í dag líka en fyrirtæki heitir þetta Bíóeffekt. Og þegar þeir stofnaði þetta fyrirtæki að þá hérna fara þeir að rekrúta fullta fólki en þess að stofnaði þetta á Íslandi fengu rosalega góð viðbrögð frá íslenskum konum ætla ég að segja að þessum tíma eru bara vel flestir kúnarnir eru konur. Og fljótlega faraði við útrás og það kannski sem margir af nýsköpuna fyrirtækjum þau hugsa mikið með langar út. Það rosalega góð að vara, við erum búin að selja rosalega mikið heim og við sjáum hvað það virkar, við hljum út. Og margir fara kannski út með það að hugafarið þetta sé svo auðvelt. Já, við erum með fólk sem bara fíla rosalega vel vörðin okkar og það ég þekki einn á Spáni og svo er annar aðeins frændi minn sem býr þarna í Noregi. Og þetta er rosalega kannski algeng leið að fara út og halda að það sé kannski besta leiðin að dreifa sem hraðast og á sem flestu markaði. Og þegar ég er ráðum þarna inn 2013, þá kemur mér alveg óvart hversu margir markar þeir voru að spila á. Með því hvað húðveru merkið væri ungt. Og þá einmitt einn af stofnendunum sem að hérna sagði bara einhverjum reynskilin, klóra sér í haustum og segir við erum rosalega klárir á vísindum og þekkjum allt hérna heim vísinda, við bara kunnum ekki að selja á markaðsetja. Og þar leyndi eins og Einar kom inn á, þá fóruð þeir þessa leið að hugsa að við verðum bara að fá fólk sem að er að vinna á þessu sviði, á sölumarkaðsviðinu og reyna að fá þau til liðs við okkur og bara reyna að hjálpa okkur að byggja þetta upp. Sem er búið eða frábært ævintýri að taka þátt í velgengna á þessu merki. En til þess að gera það aðeins hérna meiri skila þessu, sem sagt orf líftækni stofna þá húðmerkið Bíóeffekt og það urðu kaflaskil hjá þessum tveimur fyrirtækjum 2021 að þá var ákveðið að skipta upp þessum tveimur fyrirtækjum eða í tvö fyrirtæki. Þannig að þarna skildust leiðir, það var komin ólík markmið og kannski þarfir fyrirtækjana. Þau voru á ólíkum stað, þannig að fyrsta árið okkar í Bíóeffekt var í fyrra, 2022. Og við vinnum það mjög náið með orf líftækni, þeir eru að framlega fyrir Bíóeffekt, þessa vaxtarþætti, sem er uppistaða í okkar vörum, í okkar virku innhaldsefnum, sem eru þá vaxtarþættir og fyrst og fremst þessi EGF.
Og sagt, en við í Biofact við með okkar eigið rannsóknarteymi sem þróar okkar vörur áfram vinnur líka náu með rannsóknarteymi Orf og í dag þá eftir seljum við á Íslandi og erum á öðrum 20, samtals 25 mörkum við stjórnum sjálf þremur mörkum sem er þá Ísland og Bandaríkin og Bretland og svo vinnum við náu með dreifaðalum sem er þá að vinna að hinum 22 mörkum Ups, ekki, bara gaman að segja frá því að þegar það fyrirtæki var stopnað, Biofact eða varan, þá fóru þeir út allt bara með eina vöru. Og mér þótti þetta alveg ótrúlega skrítið komandi úr þessum geira, búin að eiga einhver ár þarna í þessu, að ég bara fattaði ekki. Hægt að setja á markað vöru línu sem innheldur eina vöru. Og það auðvitað gerist það þannig að þegar það verður svona til svo kvöldu bara hero-vara ef ég má sletta, að EGF Serum sannkölluð okkar flaggskipsvara sem var nógu sterk og nógu ný og öðrisi sem kom inn á hana marka sem auðvitað mjög mikil samkeppni á og þarna var mér alveg ljóst að þarna var svolítið bylting í rauninni inn á hana markað, inn á snyrtumarkaðin þarna var efni sem enginn hafði séð flestur ef ekki allir þekktu og sérstaklega rannsóknarteymi víða heim að þarna var komin í rauninni ný leið á að byggja upp húðina á myndi ég segja á betri kannski og hérna umhversvarnir hátt með þessu innarsefni EGF. Og í dag sjáum við lítið verið með 15 hérna vörur og erum ennþá að þróa, við erum ekki að flýta okkur að koma með nýja vörur inn í línuna. Við teljum að við þurfum að koma með vörur sem hafa þá eitthvað hlutverk inn í vörlínuna sjálfa. Því að Eiríkur bað með að tala hér að þá vildi hann fá svolítið bara að vita fyrst hvernig hafði verið að byggja upp ykkar sölu og markaðs sannsagt svona mál og herferðir og það sem ég myndi að segja að alveg mjög mikilvægt að finna sér einhverja leið þar að segja að vinna eftir alltaf vinna eftir þeim sömu gildum myndi ég segja og skilabúum Og í rauninni á þessum 12-13 árum sem við höfum unnið með Biofact húðvörur, þá höfum við aldrei hnikað frá þessum fjórum stólpum sem við förum alltaf eftir. Í öllum okkar skilaboðum, í okkar vörulínu, í okkar markaðsaðgerðum, þá erum við alltaf að vinna eftir hvað erum við, hvað stöndum við fyrir og hver eru okkar svona styrkleikar. Og eins og ég sjáum hérna að þetta eru fjórir stólpar sem við vinnum eftir, Og það að sjálfsögðu það fyrst og fremst eða líftækni hérna og rannsóknir sem að fyrirtækið byrjar með og það okkar grunnur. Það eru íslensku efnin og sérstaklega íslenska vatnið sem hreinasta vatn sem hægt að nota. Og þá síðan það auðvitað okkar vaxtarþættir sem eru að koma úr byggi. Og í rauninni þá Orf líftækni fyrsta fyrirtæki í heimi til þess að framleiða þessa vaxtarþætti í byggi. Og ástæðan fyrir þið gera það jú að því að þeir vildu finna leið til þess að framleysa vaxtarþætti á hreinni og raunni umhverfisvænni hátt. Og þeim texta í bygginu og síðan ekki síst þá þetta rendurnar okkar. Þetta eru græn og hvít rendurnar okkar sem hafa fylgt okkur og muni fylgi okkur og við sjáum að það einn af okkar sterkum stólpum. Ísland marka sem okkar heimamarkað og skiptir okkur gríðarlega miklu máli. Við höfum unnið jafnt og þétt því að gera merkið okkar eitt af stærstu merkjunum hér á landi og það mikið sölu og markaðs starf sem á bak við þar en auðvitað fyrst og fremst vitum við sem vinnum þar að það gæði varana sem skiptir máli. Það sem útkoman skiptir máli og hvað það hann gerir fyrir fólk. Við getum auðvitað haft mikla glansmyndir og við getum haft flottustu módel og sýnt það. Það sem stendur uppi kúnin okkar. Og það sem skiptir okkur mjög miklu máli að við eigum stóran hóp af íslensku fólki, bæði konum og köllum og öðrum kynjum, sem eru farin að nota okkar vörur á þeim forsendum að þeir finna árangurinn og ekki síst vegna þess að þeir eru stoltir að því að nota vörur sem kemur frá Íslandi og hún eiginlega framleidd af Íslandi Hér öll okkar framleiðsla, nánast, og öll efni okkar og hugviti okkar íslenskt og höfustar okkar á Íslandi
En það sem við gerðum í, og það kannski svolítið fyndi að segja frá því, að loksins þegar við ákveðum að opna verslun í Bæjarfekt, þá það gert kortir í COVID. Og fyrstu tvei mánu byrjuðu mjög vel, við sem frábætt erum að ná til turistanna og svo bara dó allt. Og þetta var alltaf 2020. Og þá vorum við svolítið að hugsa hvað ég var að gera. Ég var að halda búinu áfram, ég var lokinni og okkur datt ekki huglokinni. Við hugsaum, nei, við notum þennan, bara þennan vettvang, þessa búð, hún okkar gluggi, þarna viljum við vera og þarna viljum við kynna líka til Íslendinga. Og það hefur sannlega reynst okkur vel, vegna sem við sjáum það að þessi verslun, hún ekki bara þjónusta og vettvangu til þess að fá meiri upplýsingar og jafnvel skynna nálsi sem ég geti, ef við getum slettið hans inn í búðin okkar. Heldur hún gríðarlega mikill gluggi fyrir hina markaðana. Við finnum það að það sem við erum sterk á okkar markaði, það speklar áfram til annar markaða. Og þeir sjá að fyrst að varin góð á okkar markaði, þá hlýtur hún að vera góð á þeirra markaði. Það skiptir okkur gríðarlega miklu máli hér í þessu. Og samanskapi, eins og ég sagði áðan, þá vinnum við á 25 markaðum. Og þegar ég byrjaði, þá vorum við cirka 25 markaði. Þannig þið sjá, við höfum ekki verið í rauninni að fara og keyra allan heiminn. Við höfum verið að taka til, við höfum verið að rýna í markaði, við höfum loka markaðum, við höfum opna nýja markaði, við höfum breytt dreifaðala. Því þeir sannlega skipta okkur miklu máli þegar við kringum helmingar okkar tekjum kemur frá dreifaðalum sem stýra sölu og markaðs aðgerðum í landinu en með okkar efni og með okkar samstarfi. En það skiptir gríðarlega miklu máli í þessu tilfelli. Þetta snýst allt gæðin ekki magn. Og það á við í öllu. Það á við hvar þú selur, í hversu mörgum búðum þú ert. Þetta rosa mikið að velja hvar allar að vera og vera þá samkvæm í því í hvað þú ert. Og hérna við vinnum auðvitað á mismunandi sölukönnulum. Við erum auðvitað í búðum, sem það sem við köllum bara retailers, og við erum komin líka inn á svona snyrtustofur og læknastofur. Við erum auðvitað í bæði, við erum okkar eigin vefsíður og við erum að vinna á vefsíðum með öðrum partnerum. Og við höfum líka verið að dýfa táni inn í þannig kranal sem er þá ferðaþjónusta. Eða sem sagt fríhafnir og flugfélög. Og þarna líka gríðarlega mikilvægt að þarna þarf að fyrstulega líka að ákveða hvaða markaði skipta okkur máli, hvar eru við sætasta stelpan á ballinu, hvar eru þessi sem að við getum slett að low hanging fruit, hvar myndum við vilja vera, hver skilur okkar vör og hvar eru okkar hérna eftirspurn. Og þetta er stöðt í þróun hjá okkur og við erum í dag í gríðarlega mikilli svona að rýna í okkar markaði og að tók áttu viljum gera breytingar og annað. Við erum líka auðvitað að vinna mjög mikið í að kæra okkar markaði sem er þessi þrír markaðir. Og í því samhengi vil ég nefna við bandaríski markaðinu er eitt stærsti snýstur markaðinu í heimi og við hefum ákveð að taka þann markað sem einn af okkar forgangsmörkuðum og setur mikið af okkar fjármagni og fólki til að keyra þann markað. Við sjáum mikla möguleika á þeim markaði. En við þurfum líka svolítið átt okkur, við getum ekki verið allstar og við getum ekki verið öllum búðum og við getum ekki verið öllum fylgjum. Það skiptir svo rosalega miklu máli að bara rýna mjög vel í markaðana og athuga hvar getum við verið, hvar myndi henda best, hvar erum við að byrja. Og það hefur reynst okkur mjög vel í staðan fyrir að keyra áfram. Eins og var gert í byrjum að fann það, kannski hefði átt að bíða, hefðum getað að fara í svona mörg lönd. En maður lærir að því á leiðinni, þá sér maður hvað maður þarf að forgangsraða. Og það eru kannski aðri marka sem maður myndi langa en myndi ekki vera. Og bara þessi eitt í dag í lokum að bara þess að fylgja sig eftir, þá skiptir gríðlega miklu máli að í sölu markaðsteymi, sem í dag eru 40% af okkar fólki, að keyra þetta alltaf áfram að svokallega 360 gráðum. Það sem dæmi, við settum þessa vöru markað í febrúar. Við keyrum það í PR, við keyrum það í viðburðum, við keyrum það í gluggum, við keyrum það í einhverjum framsetningum sem eru tvöfaldar í búðum. Og síst ekki síst, þá erum við þetta á hérna samfélagsmiðlum. Og þarna þetta þarf allt að tala saman, það þarf að vinna með réttum aðilum, þetta þarf að vera trúverðugt til þess að ná eyrnum fólks. Og þetta er einn af þessum, ég segi í lokin, social media eða samfélagsmiðlar eru orðin nýr sölukanall, voru gríðarlega sterkur og við í ár
hefur við fengið þvílík smjörþefna þessu að við vorum valin á TikTok í Kína til þess að vinna með þeim og það ótrúlega magnað að fylgjast með þeim hvernig þið vinna en þetta orðið einleg og þeir búin að ryðja þessa braut, TikTok og það verður gaman að sjá því þetta verður ein af þessum sölukanölum sem við þurfum að fylgjast með. Takk fyrir.